Ты хайствовать не урдюк юрехтехнин, алтун сылгаронна, ты хайствовать на Государственной академии тын, отут сылгарана мыт сюбе муняха бюгін Ильдархан Егор Борисов кытынна. Академия ғылығыттан бүгінге дере 15 тыгынчаттан тақсос студжон еді албыт. Юрех күгата юз қайысқанан ветеринардары, агрономлары, онны инженердары білімнер. Бүгінгі муняха хитнер биттерінен бүгінге дере академияға бир дөйіп федеральный тустақты хайствовать академия тыттан кейбетәк, Ильдархан ты хайствовать специалиген престигін үрдетер сұрғы тұрорда. Итенне тустақ министерстве академияға студжонлар опсайдарын тутуны бүлөхті әгденетті. Егор Борисов Сахасергер Үлелер 96 агрохайсқалағы сколаны орты үрдік тустақ үйректері бір кенерге үлі барықтағын әтті. Қаз бірден хелекке анал ты хайствовать специалиген білімнәхінге сұрғы тұрар. Сынын бұл үйрақтағын өттіген подпрограмма кетлерәгі біт, непрерывны школы, орты өрек, онын өрдігі өрек, производство ет. Үркі хевескі өз ағаданлық практика бар еті. Онынтан бігігі манна республикатын келдер дәпетіне эффективны болады еген көрі біт. Білім производствоны өрек ген бұстала хоқ. Қаянданың кейі әтергілі өректақ болықтақ, онын производствоға олақы келдер еттіқ. Бияқатын приоритет бұдың өрененлер, өрене қамнағаты серген қайынлары тақтыр.